Сахасыр информационный берени көрегуд, бучаска. Эймекен улубукар сүппіт бір түлөті көрдүрілі салғанар. Быйыл Куран жыл болан, мәңханылыс улубукар сейлі сүйінюте орқты. Сахасыргер бастакал мағы сунтар кересте ағар бұлбуттыра. Ол кемтен сәтті он сыласты. Эймекен улугугар сүппіт бір түлі түкір дүрілі салғанар, бүгін Хабаровскайдағы авиационный бұғыр кентен ми ағыз бір түлі өткемеға көлі. Барыта түет салғын судына түлілеға. Көрдүрге күн жыл тұрғым әйдер, санаттаққа аспыт субутаға, Эймекен ағы кәлем диспетчерске хұлыспаға еврокоптыр ден салғын судына түлі сүппітін тұхынан мая компания сүрін инженері хетінер біде. Бертілікке пилоты күтті 2 үлі әйт олырсын іспет. Бәтінсі күн кенелер ұтачан үрақтердіндегі әрді тұппыт балықтарынылы көппіттер. Итені біреметігер ұс нерабы өлігер кәлбедақтар. Көрдүрілігі жағынай компаниялар 2 бертіліктер әджіпті. Көтір ал сүппітінен селестелер кемітет бірбеккен ағалады. Оңырын тағарыны үрдеттер ден атта тәрелтелерге намыт өрақ программы тасығалынна. Республика бөдөң тәрелтелері түйет күн ұстата анал өреға ағықтыра. Маныңға Москваттан кәлбет эксперт Александр Сарачан салай айтшыларға үлі көжуғын үрдеттер сайдығыны тәтемірдер тұғынан сегілі кепсеға. Маны сәрге тұғы итағаз бұғағаз барын ұян кәрдім берега. Санатар бұлаққа бұй өрақ программата национальный бұрайық чәрчетінен ұтылыр. Директор бар, колбур замдиректора по финансам, производственной генерации, главный инженер, дар технолог, тар, ген бары процессторын билер боллақтыра дей, тугу оңырын тағараларын. Ол антуктарын, де ол эксперттары кытары ұрытаннар, патериялары көрден, ол патериялары хоқ оңырыннар, де тоқ производительностыра уладан тақықта. Опыт көрдерірінен, теник то практика постоянных улучшений для некоторых бит предприятий, производительность тара урдю турар блинге делы. Улустан санун, мен хангалас улугун коработ качакта мыда питнесте ахтарилтете келер кыстыкка анан силе хугар. Быйыл Куран жыл болан үйнү орто, кайыства быйыл булан быгытнан 400 тонна силе хепелем яхтах. Үлө кайдах барани херин келер сюжекка көрүн. Қарауыт қаттық тамы тәпетін әстақ тәрілтеті бұйылғы сылғы 300 тонна сейлігі білім нергі бұланныр. Сейлігі үз қамас түйіндері күністері тоқталы соқтығалылыр. Білімнің әлі үз сейлігі аны күхін қайыстыға 300 сөйтігі әрі бейас бұғытынан сет яқтыры. Қайысты болар қайанды мандық сейлес бұғықтарынады. Бұл тұғық ғұрубы екарма деңгі оппы кейдер, комбинирован екарма комбикорым, онында сошыны екарма деңгі бұл сейлес, онында сен ашып керектек. Сейлесі қарайыр жамы кетігінші толсыллақ қаңғылдан үліға кербеді. Жамағы опсай 500 тонны сейлес батар кіқтақ. Сыбайлар тұрбұттырын ұнтуғанан бұл отты тұғар полистиролақ өлігін бұл ити-итін бәйді тұтан тағаттың түрмені келдер бәккен оңғылдан тұрар. Телден кәлбіз сейлесі пересте-пересте, Сөйі сүйлігірам таннақ болдың ден, онын сұтый батын ден, кәмпендәйі туғын ұғылдары біт. Нәхіле күтігдігір бар бағынаға бір комбайын кәлін үлілі сұлджыр. Күн жыл тұран бердіғына бір нәделінің сүйлігі бұған бітір еқтәқтір. Бұл сүйлі сұғыта бігі ұлыс бұтығыр бұ кәндігі ғылларға лаппа ұлатты ден білетей біт, бұ кәндігі ғылларға олтыр өтінен болар қарма производства программата. Бұл сейлесіне дәмілерге рүкі ғаларға лоқ ағаяғы қалары да. Манна бұл сейлес ұғағына бе қағасты олар бұл еменіне үрдік. Қағасты олақ онына әлбақ үйді ұларға сығылақ сұрықтақ болан тұрар. Құрауыт қатшықта мұдәппетін әстақ тілілті, сөйіні тағанын сылғи тетінен әме жарықтанар. Кәлер қыстығы көрсі қарба атақ ден сірге саңы сылғы бағзытын тұтан бітерділер. Манна қағайыстыва 300-тен тақса сылғытын көріқтірі. Айсен Николаев, Вячеслав Санников, Мәңханалас, Хоробут. Горной Лухин кенегер бәрджігесті аққа үйіні ас үйел бұстапқа жарманкаға үгіз кеге мұхынна. Сылаты ұдылар тәрәхіне тұқа хайыстыватын кәпіретіп тірі бағынай оны кетек қа хайыстывалар. Үйті соғы топқалыр, онына меннегес ахы үйелің ұрыр тәрелтелер әгелгестарын сандалы құты ұрынан таттылар. Михаил Мұрдавской кәпсер.
Байылгы жармыркала. Оғо бачаахына қайыстамалар. Олыс көктөөктөк күттан. Сайынғы кылгас кәмге оғыру атахан араахан. Көлімнес күнге сатыбыллақ бәе үйіннер бет инемтілеақ борды үксиялара қамағатық атығыға барды. Құртопы бұл атопогодны үсловия сатыбылла мерді бұғылақ барды. Ардақ кәмгер кәлі кәлі түйер. Оны күрі бастан олырды ғоты үгінісір бұпыр. Оны тұн туаға оллағынай отутча ғотай қады. Хүббе бес ғотай болады. Хүббе бес Бұл мұтақы осайдан қорттопы үйінуді дәлі. Бүгінгі ярмарқа ұратыта ұлыс ұлықта ұқтыра. Оныттан тұй қайсыптың ұғырыр тағарыр кооперативтер, чағынай жөндір. Оғырыр тағарыр болбаққа ярмарқаға бұйыл ұлыс бұтығар от үшуедік үмітіне хебәстен. Хүрді үшуе қайсыптывалақ оту ағылан атыға тағардылар. Бұқыр орып бұтын Мағарасқа Владилен Данилов бәйті бұйыл ұрлонылан пірестәбіт. Онтың бұтақтың кәлі өйдер Наталия Зарымняева. Бәйтін тергенігер үйінер жетілі жөн сеноблыға тахар бұд. Вешінке жен аттақ тәлі олыс жүгеддік, қатың бұстақ мағығар үйінер. Оғыр өтчөз білімітінен бір чоңы шоқты, кейлі кәріңе тәлі ұлыққа сөп. Спорты нуга бит. Он че оно было бы мане сенилек телевизионка. И тату ланар димага хинга. Олоно. Мане ти кордера дена галду джонга. Кас бужило хана итам бартан таккар. Он то чуге. Оно холобре мин бидим мане лабин ди. Булла ламбарам мин кустир. Ана хас бейде мен таккан келиага. Только икния сигере наде. Бу жари даганалар маринуида нарданы туханалар. Бу бала вешенка биле пластинчита денга кирер. Бұстапқаға әлбәға сүйел атығыланына, жон сөрге атығылаған, оны атығылан өрілері үрдәті. Мұхайман Тұскай Михоута, Айдан Агавитсіна, Бәрдігістәк, Горнай. Берені салғыбын. Әліні чостырын арас сұруқтан, бичіктен расты рөлі салғанар Альпинизм Федерациятың көңілер қамсағынығар Арғық Турқұлуп, Екутск энерго компаниялы хеттері оны 2-с нөмірді ақоспола өріне әтшілері тұрынылар. Кенінер қая ұлығыттан ағалан, жон көрір бұл хақы түрттеге, осы 105 квадратный метріне очостырға расты атылар. Тасы чосқа юламыт сұруқтар, дәбеге сотылуваттар, бір тілі частан ордық сырылығын расты атылар. Отан бұ бұрай еғырасиетағы өйірі құны науқа министер сөйті өйір. Әхел өбіләңін көңіңіңіңіңі үлене мие салғықтыра. Республикатағы Националия Библиотека сылынақсын аға саң күндерін білдерер, манына бастықы Курусқа өеріне келбет ұсты жонларға саңа ағачыларғанан библиотека өлеттен қамнағын кепсілдер. Білген библиотекаттан бұға сібәске беге корреспондемыт Иван Яковлев тақсар. Иван Тұрауабы тірәғін тұғынан сейлі сырдатыра. Оксана үті күнінен білігін біғеге Республикатаға Национальная Библиотека сүрін жетер келін тұрабыд. Аманна Джекускайда педагогический колледж маңнагі күрігіні студионнара номно регистрацияна ағаған үйсі тәске бар абонемен салатығыр кенігені жеға қайды оларсан бары қасөбін білседілер. Салғы сүрін библиотекар кенілерге библиотека өлеттен қамнаған туғынан сырдатыға ол күрдік ағар салылар қанан тұралларын кенігені қайдақ сақастыққа сөбін, оның сәбеге электронны библиотека өңөтін сихили бұғаран кәпсән береған. Күрдіктағаны Национальный библиотека жете ото олыс кен болын, аманны кәлбет ағатшы мұнын, оны ағаған кенігені уларсызарға кәкке күчімеге қайдары көрсіген сөп. Ол үйін бұл маңнық акцияны библиотека сылынақсын терен ұйтар. Манзерге ағашыларға дебегіс болуын дейін библиотека өліхеттері кәкке саңа келдерілері оңырдылар. Ол күрдің библиотека кесі тәхігер жүхүрні библиотекар бар болу, бұл библиотекар ағашыларға қанна барын сихили кәпсән көрдірін береға, оны сәрге бұ сөтір тағыта бұға линия білеләді. Ол күрдік ағашылар түрдің 5, 5 нағыз, 5 5 тен нөмергерген библиотека өлеттен қамнаған туғынан әме білсектірін сөп, оны мұнақсер бұ простырғар әппеттірілігтірін сөп. Оксана? Иван Ихитінәрін ехін мақтана бұн, санатабын студияны күтті бұға сібәске бейі корреспондент Иван Яковлев тақсағырытта. Тәті мұражаны аны аңдай дұқайы дамындығыттан істек құхапты ғудеттер саңа сезонға ражаға мобилінай сұғы ұрыны келдеттілер.
Play Market'тан онна апстортан хачайданылы көхөп, саңа сезонға стәйчілерісі туқ көтерін бүгін пресс-конференцияға хэтіндерділер. Харажы Урукудың күрдік суқаға 10 хэтті часы хиллер, ұтачылар ағаз эфиргөлілер, онтон өрі тақсар берілер, улар ибаттылар арай ұлучылағы жандығынан саңа рубрика бар болла. Оның тайын корреспонденттен местедеттен бұға сибәске тақсан кепсектірі. Аны туран ұлыстағы редактордар ағаз эфирге қолбан оқтыра, сынтабын радио берілері өлік үнігер хасырдылты частан кейхә 11-ге дері, онына өрбілерге хасырды хаттеттен кейхә 12-ке часқа дері тоқтылы оқтақсалдар. Сахасергер маңнайгы алмасы туын сыланырат түгер сонтар кересте аркөсті бүттігенін кеңнік бәлететілер. Түміктүр тәрәңе коллегам Ольга Сахарова ғырытта. Тыгынче 904-9 сыла тырджағайын сәтті көнігер Сакалинай кумахарытығар 5 миллиграмм яғынақ маңнайгы алмас кірпаға көсті бүті. Бір таба өллі, ден кістелен тыллақ радиограмманы Григорий Файнштейн сұнтар поштатығар туппыта. Алмахары егі күтті бұд жарқантан төріттіақ Майсей Иванов өрілік күнлерге күттіға Москваттан келбіт. Сакалинай бауырыкаға Сагатавитіне сығаққа лаборан Мені толыру үлләтін бастайын, онына бар. Мені лейімінен асық болын, әп, ауызеттас. Онын итімін ары кейін тұттауын. Орто скола базатығыр научной практической конференцияға сүрбе бір күттатчы 180-нан үләләтілер. Самай кыры докладчыт Асель Тараярова қосехетін олығын үләтін білгеннерді. Егор Николаевич Иванов, кені мені қосехем. Кене Амакинская экспедиция хаджиута, он хатса сахагар 100 километров, он гурулста хаджилавит. Эбе кытылыгар алмахары ачыларган Аллах жоғы сөйді бүнік саңардылдан, бер тупсағай көстілі қорытты мағуаннақ сквер болбутын жон сөға астына көрділер. Кереште ахиригар отығар бұл дивиденттен 300 бәвестілі осқола тутута, әме хағалалы, хағаланына онан алмас, бұл ербітттен көстен бігеқа алмас, тон көміті әмі әлбәқтен бәлетекпін бағырабын. Бұ аңдай дүгедағаны соғытық, бай экспонаттақ алмағы бастықы ариятшыларға аналлақ музейде бүгінгі өрілік өбілөйді күнгі ана ағылы бата жон көрен олыс бағадда. Қомайу қиын кеніне көрі істей бапыруға сетә бұғарылла елік. Атырбұт музей салаларынан сылжы батар бұтта тергенігер тоқтан алмаға реакшыларға сүгірген асты бұт. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Саха телевидениеті, Сунтар. Күніскі соның мұтетінне көрсе оқа дер.